kan nei ta. Pathien thu thienghlim ngaithlakna hun nei ta, tiemna le ngaithlakna hun nei ta. Chun inkhawmna inhlanna kei hun nei ka ta. Chuongchun program hma tieng ei hang pei ding hang ni sien la. Pathien thu thienghlim ngaithlak ei tih. Korinth thawn khatna bung 15, chang 12 ni tin lai chun ngaithlak ei tih. Nisienlakhawm ei rengin tawtawrawt takin ni pha, ni pha chun suksuok naw le, pha loa suksuok loin um naw ta ei tih. Tawtawrawt chu a ni ding a ni si a, chuongchun mithihai chu hmang thei loa kei thupin um an ta, eini khawm suksuok loin um ta ei tih. Pathienin a thu thienghlim malsawm pek raw se. Amen. Ṭawngṭaina nei ei tih. Kan Lalpa le kan Pathien, ropuina le chawimawina kan inhlan che a. Edena suolna leiin thinahai um sien khawm, Krista chun thina chu ringna inchangin vawisun ni chen nangma ringtuhai chu kan taksa thi ei ti sien khawm, kan hringna lo chu nangma chun a um a, kan hringna chu nangma insiem tharin a um hlak leiin lawmthu kan hang hril che a. Vawisun i siehlaw rawngbawltu kan ngai em el kan upa Sumzangul a hringna, a taksa hringna chu nangman hun tawk i lo ti ta, zan zan hun a thawk khan nangman i lo lak ta. I Lalpa, in ti ka hai khawm program fuk takin nangma zanin kohran program hai hmang theiin, tuhin nangma biekbuk thienghlim a ngei, nangma hringna lian takin kohran dan ang taka, tu chun bikin program hai dam hmang thei a, lawmna nei khawmin lawmthu kan hang hril che a. I program tam tak el i lai khawm hin kan hang nei a. Chuong kuohai khawm chu iengkhawm buoina lova lawm taka hmang thei a, program tina hin chuongchun Lalpa nangma ringtuhai thina kan tuok chang khawma thlamuongna ropui tak el khawvelin a pek thei naw thlamuongna chu nangma mi pein chuongchun kan program tina hin lusun sungkuo le kohran kuo dinga malsawmna thlamuongna tak tak man chang theina dinga malsawm pek chen. A mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan ngen che. Amen. Le inkhawm inhlan dan ding tlangpui chu hieng ang hin kan hmang thei pei ta. A biekbuk thienghlim taka ei hang khawm nawk thei lawm ei ti a, ei thaw dan pangngai dingna kohran ei thaw dan ang chun ordain chang upahai chu in tieng inthla zo hnunga pei ding, hun ei hmang pui ding a. Chuong ang bawk chun midang hai khawm ei lo thaw seng a, kohran dang khawm an thaw ni lei hei la. Chuleiin upa vawisuna a ruong ei ta mek ding hi ngaina takin ei insiam ei hung fe pui a. Keini Muolhoi PCI kohran hi kohran upa pariet kan ni a. Chu laia upa tak chu vawisuna fam mi lo changtu ve tak Upa Sumzangul Parate hi a ni a. A danghai chu ama hnuoia mi vawng kan ni a. Tuhin pasari a dam kan lo a ni chu. Ana chu hrat naw deu deu hi kan ni a. Chun ama in tieng ngai ngai sak ta. Iengkim a kan ta dinga a siemtu a ni a. Hla tieng khawm a thiem anga thiem kha chu kan um ta naw a. Chun a taima anga taima zo khawm kan um ta naw. Chuleiin chun iengkim a keini ta ding hin entawn tlak tak ning kan hriet a, inhmang khawm a um a. Chuleiin chun vawisun hin thaw thei iengkhawm ei nei ta naw zing lai. Disa tienga kohranhai kan ngaina em em entirna ding le kan theinghilna kan ngai entirna dingin tiin hmangaina thangsuok puon inkhum kan nuom a, chu chu tuhin kohran ṭhuoitu a bikin kohran upahai, ordain upahai kan hung sie takin lai kan hung pek hai sien chu chu kan thaw thei hun tawk taka dingin a chunga thangsuok puon inkhum kan ta, chu chu kan hung kan rawlna ning a ta. Chun kan ngir lai lai ei inkhawm a tawp hin, puotieng a ruong hai ei lak suok hma metin ei chairman-in hun pe hram sien la, hi laia a rawngbawlpui kohran committee member hai, PCI local hai kan thlalakna hun tawk taka dingin neipui kan nuom a ti chu a hma lo a ka lo hung rawh se. Le tuhin kohran upahai khawmin pek hai sien, hmangaina puon a ti si. ei tih. Fam ta Upa Sungzam Lalpa te chanchin tlangpui inlangna hmang ei ka tih. Upa Sungzam Lalpa te hi Pu Linte Parate le Pi Sungkhawl Parate hai nau pathumna niin ni 11 December 1943 khan Boromul Kawikhuoa a pieng a. Unau hringpui nuhmei pahni le pasal panga a nei. Insung harsa taka seilien ni sien khawm, inchukna tieng ngaituona leiin kum 1957 khan Muolhoi Haflong-a a hung ta. Lekha an zuk lai zingin kum 1968 khan LP teachers-in a thaw ṭan a. Kum 1977 khan LP teachers-in chu maksanin Cooperative Society Superintendent hnuoia LDS-in chu a lo zawm ta. Kum 1988 khan a department thawkna Junior Inspector sina hlan kaiin sawrkar sin chu Jisu taka thawin kum 2011 khan a sina inthawk a lo chawl ta a nih. Upa Sungzam Lalpa te hin kum 1984 khan Pi Thilṭhaneitu Lor le Kohran Dan Thienghlimin Reverend Doctor H. Hrietkuta PCI Muolhoi Biekina kut insuina an nei a. Rila ra malsawmna nau pasal pakhat le nau nuhmei pathum an nei bawk. Upa Sungzam Lalpa te hi pa fel tak le inngaitlawm tak mi a ni a. Khawtlang le kohran ngai poimaw mi tak a nih. Kum 2005 khan PC Muolhoi Kohran Upa dingin thlang tling a ni a. A kum nawk 2006 khan Ngaibantlang Presbytery Khawmpui Presbyterian Church Aizawl Vengsaka Moderator Upa Tolin Pakhungin lam nghetna a nei. Ama hi mi taima le mani sina ringum a ni leiin, kohran ditsakna tam tak a dawng hlak a. Local, biel, Presbytery le Synod chena mawphurna tam tak a lo chel. Chuonghai chu local-a Secretary Local Church Committee kum 1996 le 2012. Treasurer sin kum 2007 khan a chel a. Chairman Local Church Committee kum 2012. Naupang Sunday School Pawl Superintendent kum 2008, PWF Advisor, PYF Leader hai a lo ni ta bawk. Chun biela mawphurnahai, Biel Chairman a lo ni ta bawk a, Biel Secretary, Chief Pastor biela kum 1971 khan a ni a, Biel Standing Committee Member khawm a lo ni bawk. Presbytery-a mawphurnahai. Presbytery Secretary kum 2012 le 23 sung, Presbytery Auditor a ni bawk a, Presbytery Standing Committee Member a ni bawk a, chun Presbytery Sub-Committee R&D-a Chairman sin a thaw bawk. Synod tienga mawphurna, Auditor sin a lo chel, Auditor sin kum 2007 a chel a, chun Pension Board Committee Member a ni bawk. Kohran rana thei tawpa rawng a bawl lai zingin, phing tieng harsatna leiin kum 2024 June thla inthawk khan inenkawl ṭanin a um a. Hmun dang danghai panpui ni sien khawm, ṭhat tienga pan thei chuong ta naw leiin, insunga a nauhai thei tawpa enkawl zing laiin, ni 22, thla 10, 2025, zan dar 11 le minute 40 khan chatuon ram a mi lo inlawisan ta a nih. Khanghai po kha Upa Sungzam Lalpa te chanchin a nih, Upa. Khawvel mihriem ringtu inti lai khawm hin thlamuongna nei lo, thlamuongna nei thei lo ringtu hi lo um thei ngai a nih a. Chuleiin tak chun ringtuhai hin in tienga ei pastor-in a hril angin thlamuongna, Krista inthawka thlamuongna hi ringtu tak meu a nih ti kha ei hang hriet a. Vawisun ei rawngbawltu local church chairman inthawka ei hang ngaithlak dangin ṭhuoitu ropui tak el, ei inpam em em ni sien khawm Lalpain hun a ti ta leiin, zan zan hun inthawkin a hringna chu ama ta ni ang bawkin ama a lo la. Ei renga mirin, tawp ding pang hai ta mirin Pathien chawimawina an nei ta, Pathien chawimawina. Zoa, ei lai, ei nan pai ta na le, malsawmnain ei hang kha ding a na. Le hi hmun thienghlim, kohranhai Pathien le inpawlna hmun ropui tak el biekin a inthawk hin, van Jerusalem biekin ropui tak el, natna le ringumnahai, thina le mitthli tlaknahai um ta nawna hmun pan dingin, hi hmuna inthawkin Upa Sumzangul Parate hi kan thla a, chuongchun thlan hun chena pastor kuoma iengkim el, chuongchun mawphurnahai pein ama kuoma vawisun inthawkin a taksa hi kan inhlan a nih. Chanchin ṭha le mawia Krista thlamuongna hrim, thi pha lova thlamuongtu khan in ke pen le in lampui dinghai chu ṭhuoiin umpui sien la cheu, chuongchun thi chena Krista ta dinga ringuma rawngbawltu ni pei thei dingin, Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim kuoma le thuoina ding tak el malsawmna tinreng a chunga tharin um raw se. Amen. Ṭhung thei thei lo ṭhung ei ta, ei ṭhung thei naw khawma remchang naw le, ngir khawm a poi chuong a, hin tawi te ei hang hmang ding ni sien la, in tieng le biekin tieng khawm Pathien thuthlung ropui tak tak thlamuongna thuchahai ngaithlak ta a, sawt tak hang hmang chuong ta naw ngei ta hi lai hin chu. Ṭhalaihai khawm, nunghak le tlangvalhai khawm sawl takin vawisun hi ei pa, ei pu, ei unaupa ruok zalna ding tlawmngai taka sin an mi lo thaw pekna chunga an chunga lawmthu hang hril ni sien la. Pathien thutak hang ngaithla ngei ta, vuina hun ser hang hmangin ṭawngṭaina neiin malsawmna hrilin chu chun ei hun ei hmang ei zo el a ni ding a nih. Pathien thu hang ngaithla ngei ei tih. Ngai ta u, thuruk ka hril ding cheu a ni hi. Ei rengin inkher naw mei ni a. Nisienlakhawm ei rengin tawtawrawt nuhnung tak inri pha chun sawt naw tea mit khap kar loa sukdanglamin um vawng ta ngei ei tih. Tawtawrawt chu an ri ding a ni si a, chuongchun mithihai chu hmawn thei loa kei thoin um an ta, eini khawm sukdanglamin um ta ngei ei tih. Hi hmawn thei hin hmawn thei lo a sil ding a na, hi thi thei khawm hin thi thei nawna a sil bawk ding a nih. Chuongchun hi hmawn thei hin hmawn thei nawna a sil a, hi thi thei hin thi thei nawna a sil pha chun hnenain thina a lem zo ta. Aw thina, i hnena chu khawlai am a um ta a? Aw thina, i tur chu khawlai am a um ta a? ti thuziek hi hung tlung tang a tih. Thina tur chu suol a na, suol thilthawtheina chu dan thu chu a nih. Nisienlakhawm ei Lalpa Isu Krista zara hnena mi petu Pathien kuoma chun lawmthu um raw se. Chuleiin chun ka unau dittakhai, det takin sukchang ruol loin Lalpa sin ṭhahnemngai takin thaw rawpin um ro. In inrimna chu Lalpaa chun a thlawn ngai naw ti in hriet si a. Lalpan a thutak mal mi sawm pek raw se. Hril tam a ṭul naw a, hi khawvel ei chu inṭhena ram a nia. Vawisun inngai hle inla khawm ei pa, ei unaupa, ei pu dit takin Lalpan a hun tiem zani zan dar 11 le minute 40-in a rama a lo lak ta a. Ei chan ding ang tawk zana le vawisun hai khawm ei umpui ta tuhin chu. Hi pila siem chu pila bawk kir dinga Lalpa thuthlung angin chu chu thuthlung zawmin vawisunin hi lai hin rawngbawl ei hung nei ding a nih. Chuleiin chun nau le te maksan hai khawmin tuta thuthlung ei hung tiem khan a tawp taka mi kha ei lungrila innghat tlat sien ei nuom tak zet a. Chuleiin chun ka unau dit tak hai det takin sukchang ruol loin Lalpa sin ṭhahnemngai takin thaw rawpin um ro a mi ti hi. Chu chu ei pa min chuktirna nuhnung tak a nih ti hi. Hi lai hin a thupek zawmin chu sin chu thaw dingin ei inbuotsai ei nuom a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Lalpa thuthlung zawmin pila siem chu pila bawk kira ropuina nia tho nawkna nia ropui taka tho nawk dingin nang Upa Sumzangul Parate, Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka phum che. Lalpan ropuina chang sien la. Ṭawngṭaina nei ka ta, ka nei zo malsawmna hrilin ei hun ei suktawp ni raw se. Pathien hmaa lo kun ei tih. Lalpa, mi hmangaitu le mi lunginsietu, nang kan hriet naw lai che khawm chun nang chun i mi hriet a. Nang kan thlang hma dai che nang chun i mi lo thlang hlak a. I thuthlung fe thlang khawmin chuonghai chu kan hriet a, Lalpa, vawisun hin lawm um kan ti, lawmthu kan hril che a nih. Thina kan tuok chang khawmin kan mitthli tlaknahai nangman i mi hruk hul pek hlak a. Mangang beidawng taka kan um lai khawmin nangman i mi hnem hlak lei khawmin lawmthu kan hril che a nih. Vawisunin Lalpa, en ta, kan pa, kan pu, kan unaupa dit takin chatuon ram a min lawisan a. Zani zan khan nang chun nangma rama i lo ṭhuoi ta a. A thlarau chu i lo lak ta a, a taksa chu keini chanpuol chu zani zan hai zan hai mengin. Vawisun hai sun ni tlak hai Lalpa a ruok hai umpuiin nangma thupek zawmin vawisunin hi lai thlan hmuna hin pila siem pila bawk kan kirna hmun dinga kan unaupa chu i thuthlung zawmin kei i siehlawiin tu khan ka hung phum a nih. Nangin mal mi sawm pek la. Tho nawkna nia ropui taka tho nawk ngei thei dingin nangin mal mi sawm ding chen kan ngen che a nih. Lalpa, i berampu a nih. A mizie tam tak le a rawngbawlna tam tak kan ngaithlak hai kha. Tuhin chu Lalpa a chanchin kan hril ringawt ding an ta. Nisienlakhawm Lalpa a chanchin kan i hril hi a taka kan nuna suklanga um theina dingin keini sengat nangman mi sukhring pek la. A bikin a maksan nauhai kuoma nang um ding chen kan ngen che a nih. Malsawmna hril ei tih. Pathien thlamuongna mihriem lungril hrim hrima hriet seng lo khan in lungril le in ngaituonahai chu Krista Isua chun veng pek sien la cheu. Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim umpuina le chenchilna ditum tak chu Vawisuna lusun sungkuohai le in renga chunga tharin hung um pei raw se. Chibai bukin ei hun ei hmang raw se.